Hello guys, check, check, check. Welcome back to the main vlog na. Okay. Tulai chu guys, vlog kan sem khat tapon na. Themkhat, hapta khat ichan gap hung um tan. Jam tulai jingkah nilhah na. Neh dia anchang ga kilo le. Phat um thei te na guys. Hi a tua hi. Tuni vang hi, scooty mobile ga khel sa bol hi na guys. Alright. Kan ho le dustbin. Dustbin le kha. Dustbin gari hin na. Chule tua phai pia na hung leng doh pan pan hin. Gel thupi behseh poi na, pil tua hi. Mobile na. Scooty mobile hi. Lhani jouse la ka khel sa hin, chi ka khel a teng le, ipi pi ka bol ham tuni hi vlog ne, vlog sok ne cha cha hin bol. Okay guys, sa behseh na, ipi le. Pepsi ga don na la. Okay. Okay. Excuse me, Pepsi pa na ho. Pepsi. Pepsi na. Tak jo. Medium di di. James nai dong wallet de. 80 ho ko. Samo mo ye, guys. Okay, guys. Chita na. Langa to a thip chan a ne na, guys. Okay. Okay, Pepsi, KFC tai na. Okay, alright, alright. Pili ka ve on chi, sa sa te na chi. Lasi sanga chi to na ra vlog ji na sun he. Space na, ta san bang ni. Customer ong na tuni bang cha. Keu hen hun jenge. Location la supermarket kom cha na, guys. Okay. Pepsi, Join, KFC a piece na. Ani thei mo mo pa, mi di lo e. Ka du lo na ka siam. Kong bang du nan kong nau te han du a du na. Momo e. Chap ve dingin. Ka don chai tai na. Wai, no le. Alright. Okay. Hin hoi ti na, guys. Gel thupi behseh poi. Alright. Aiya, scooty tung sa pe nge. Asala hung ba hung nan underwear sa thim chen ni nai dan na, guys. To pe nge. Alright, alright, kong len pe kit tai na pa. Okay. Okay, guys. Hiche lai ko tai na. Hiche lai, Honda ko hi. La kei ka scooty kan la na. 2022 a kan la tan. Pathen lungsetna tun chan a hi imacha problem lou lai na. Hi a after 2 months, lhani jouse le hin mobile ka khel chi bou hi nge. Imacha cha, thupi ba lou vang khel ka pon na. A khel a hui le Hero company khat um kin lai hi scooty kijoh line bang hi na. Alright. Chi. Okay, lai le langa chi a le Manju lampi lang, Diphu lampi lang kisoh doh papai hin. Tua hi scooty servicing bol hi. Lai hi a chohna bou, a kijohna bou hin servicing center ho lang kit na dang kan bus ti lang. Okay, ti leng phei kit tau ta, guys. Alright, alright. Tua hi thangdan so lang kit ta. Kong kit ta cha la. Cha ka dor han na, guys. Alright. Koi ti nge. Guys, kel pi biasa na poi na. Chulai tai na. Chule, hiche lai in neite hile ken 2014 kum a na, gari kahin tolna masat pen. Kasap pa te in chu na. Alright, lai hi kapi te hung cheng hin, kapu te hung cheng hin. Ahivanga tua hi kapu te chu mun langa gam kichoh uva na. Chu mun langa cheng u tai. Tua hi, hivanga tua chate ni Rangapara na tua na tua hi. Bhara um nalai hon hin. Ipi le. Ina mon da ole, hoilanga cheng u ka gel na guys. Okay. Alright, alright. Imu lai pang hi. Oh, jang bang, awe. Jingkah kan phone le hi pen. Ni mut nalai ham. Thai tu i ka dan. Awe de. Kon ta ko langa ni mut nalai hi. Awe. Ni ta chu. Dream success na bol hi. Kuki Youth and Student Union, Dimapur, Nagaland. Celebration. Anoiya pa ho. Christian School, Molvom. Chumukedima. Nasa ei ngol mo mana, guys, ka pe, alright. Chule, Thangomang to. Thanglut um ji in. Dumbbell ga koi mai mai hai na. He bol lang bol jon pon. Chule, chule gollhang pa hin. Alright. Scooty kong sim si len la, pu te na kong a, rest kong bol ji na. Hama he tu te da not tok e du kai kai themo wal ngai tu le kong chule. Kalup le kei chong ha. Alright. Chule. Scooty kasem chai chai le. Okay, guys, lai a hi, eimi o dukan khat um in na. Nga ke hai dukan hin, pi le ga lem pau te. Alright. Hello, guys. Nunga ke hai. Bunia ta. India dukan kha le du yengin. Amin kito chai tai. Ti la he la ya he. Item jat chom chom dim yeng hina guys to kha le tai. Ma school he phat dan ne, ma school, ma dukan phat dan he, school mai cha hina guys. Pilgrim school mai cha he. Hello. Check, check. No me, no me. Alright. Pile, Pilgrim School mai hin. Bye bye. Bye bye. Pilgrim School mai hin. Thil a koi man lo man an koi koi len student hung kiham chai pai ngi hena guys. Ngamsat lai hi to kilo na hi. Achunga hung fan khat um in. Kei hung lut ngo. Kei lai pa chan khat na guys. Betai ama hin. Thil hi. Akhut tah sem a na. Akhut tah sem a. Akhut tah sem a ju e na. Business tam, business mi tamjo hin. Mi sem sa, kolo sem sa kicho a, teng kiju e hin ma hin. Ama khut tah a, asem a, aju a, chu kicho e na. Parfum bei ta mo nga. Oh. Kei kicho pa jom tu lo. Kei kila ipa chu. Ka kila be de khat, uma le. Ni ha. Kei hen perfume ju in, khat ka kila le guys, khat ve ga kap le. Nunga hon ei jui, ei jui le le, ki he na. Na perfume chu pha chu, a kichen dan dan chu. Kisil sil ngai lo ta, ma perfume ka le. A phat chu. A phat chu da da le da. Iya. Hoilou kana het ha. Advertise ka wa. Phai chu tata na. Ana mat mo wong e. Dei mo wong e. Pile. Pile ma ayo. Ke a kin lo pe cha na guys. Hong le nu he. Pile. Tuni vlog ka bol chan chai sa tau na. Da ve un. Laiya ma le nunga go lhang hong ta hung vah le le ang dim jeng hina. Ni thum lam khe man ji lou he. Ka ai du khat chu. Alright, alright, guys. Nu mo na. Ka nunga hong gari khat kitol kit in. Scooty mobile khel sa na, kong phan pan he. Ve ta, ve ta, ta bol pa kit ta. Kuyo na na. Aha, pa ta tu mo mo nang va. Asat vang a hina. Sat vang a never diau, sala dap le. Sum chu sum, na. Sum lo lo na, khut na ta ma. Sei bang a he, tua khui pat kit tan tuni. Khatvei machine ta ga pe le le jang a, nga hong leng doh. Khatvei ga pe le jang a, hong leng doh. Hin khui na guys, kel thupi bi se poi. Alright. Nabonchauvin. Bye bye.